Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, acḥal ayagi dayen ur nestufa ara. Acḥal ayagi ur nestufa ara bac ad wen-d-nexdem live. Ass-agi atan aql-aɣ nuɣal-d ciṭuḥ en forme. Ad nmeslay akka ciṭuḥ n wakka, n wakin, n waya, n wayen da. Ad nmeslay akk cwiya. Dihin dagi, ar dihin, akka, akka diɣen, ad d-nini. Comme d'habitude, nekkini, j'aime bien la nature. Ça fait toujours, tettwalim, aql-i nekk d cupal-nni-inu amecṭuḥ. Donc, nettḥewwis ensemble. Iḥemmel akka ula d netta, iḥemmel lexla am nekk. Ad tafeḍ yiwet ccetla-nneɣ. Nekni yesseglafen akk deg winnat, netta yesseglaf, nekni nesseglaf. Netta yesseglaf ɣef yiqjan, nekni nesseglaf ɣef lɛibad, ṣafi kif kif. Am nekk am netta, d aqjun. Ma d-nekker d aseglef. Donc, ay atmaten, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad kkseɣ aqamum-agi n uqjun. Ad d-ggreɣ kan weḥd-i. Ad twalim ciṭuḥ la nature en même temps. Nleḥḥu, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Ussan-agi walaɣ aṭas n leɛfayes i yellan. Anda vraiment nteddu à l'indépendance de la Kabylie. C'est-à-dire, y a pas de fumée sans feu, qqaren. Yeɛni akken walaɣ nekkini, akken meyyzeɣ akk ayen i d-iḍerrun akk tikkelt-agi ɣef Lezzayer-nni tamesbaṭlit. Icebbeḥ Rebbi, iwweḍ-d lweqt, neɣ ay atmaten, ilaq ad d-naki, ilaq ad teẓrem akk belli ma yella iruḥ laṣel-ik, iruḥ later-ik. Ma yella iruḥ laṣel-ik, iruḥ later-ik. U ma iruḥ later-ik, u atan aql-i k-d-iniɣ, ulac akk abrid i tzemreḍ ad tawiḍ. Iberdan-ik akk sɛun des limites. Ayɣer? Parce que ur tesɛiḍ ara un passé. Iberdan-ik akk ad ḥebsen lmitra-nni gar tettmuquleḍ. Allen-ik ur ttwalint ara, ur sɛunt ara même pas l'horizon. Umbeɛd, acu ara k-yeḍrun? Ad tuɣaleḍ ar deffir, c'est trop tard. Ad tkemmleḍ ar zdat, ulac anda ara tɛeddiḍ. Teččur ddunit d ibarriyaṛen. Ad d-mameḥ anda ad tmeḍleḍ. Donc, adabu-agi aḥraymi, d terbaɛt-is, ccɛeb-is, Leqbayel i t-itabaɛen, wigi ad d-ggrin gir taswiɛt. Ad d-ggrin am la Syrie, ugaden itebɛen Ḥafiḍ Al-Asad, ha-t-an anda ssawḍen, ha-n acu rebḥen. Axaṭer akken tebɣuḍ meqqreḍ di lǧehd, neɣ deg uṣurdi, neɣ di tmusni, ḥader ad s-teqqareḍ d ayen ara k-idumen. Xaṭer llant temsal anda ara tesseɣliḍ iman-ik s ufus-ik. Acḥal i ḍemɛen akka tura les postes de travail, qqaren taḥya Lǧazair, nwala-ten anda d-ggran. Ad wen-d-fkeɣ kan un exemple, Ḥmed Uyeḥya, neɣ Xalid Amesɛudi, neɣ wayeḍ, wayeḍ. Acḥal i ḍemɛen aṣurdi, taḥya Lǧazair, ggran-d di lḥebs. Am Ḥeddad, am terbaɛt-is. Am wayeḍ, am wayeḍ. Acḥal i ḍemɛen ad ttun laṣel-nsen s taḥya Lǧazair, ufan-d ttwaxenqen, ufan-d mmuten, mezlen iman-nsen, ufan-d wten-ten s rrṣaṣ. Donc, awal nniɣ-awen-t-id. A Leqbayel, ma tettuḍ laṣel-ik, laṣel-ik iruḥ later-ik. Tes racines a bnadem. Tes racines sont très, très importantes. Ma yella iwweḍ-d yiwen, yekkes-ak aẓar-ik, ad k-yini ad k-d-fkeɣ aẓar nniḍen, ḥṣu belli aẓar ur yettulqam ara. Jamais ad tleqmeḍ aẓar. Ma k-yekkes aẓar-ik, ad tuɣaleḍ d lmeyyet, ttejra-nni yemmuten. Donc a bnadem, aẓar-ik, laṣel-ik, tes racines, beaucoup plus, sont très importantes. Efk-asent azal. Efk-asent, nadi fell-asent. Ɣez, xem tamusni, sexdem aqerruy-ik. Ma tebɣiḍ ad tidireḍ tudert-nni ilhan. Xaṭer wigi d wid yettamnen, mais c'est incroyable. Quand on imagine une personne deg yigenni ara k-id-tettɛassa, yerna la personne-agi d nettat ara k-d-yefken lkuraj ad txedmeḍ ayen n diri. D nettat ara k-d-yefken lkuraj ar yir brid. Umbeɛd d nettat, la personne-nni, s wi d-snulfan akkenni deg yigenni, d win ara k-yesserɣen, xaṭer txedmeḍ ayen n diri. Izmer-asent akk wagi. D acu ur yezmir ara? Ur yezmir ara yiwet lḥaǧa. Ad telḥuḍ deg ubrid, ad txedmeḍ accident, ad temmteḍ, ur yezmir ara ad k-id-iḥyu. Pourtant yezmer-asent akk i qqaren. Jamais yezmer i leḥwayeǧ-agi. Ad k-yeǧǧ ad temmteḍ axir. Ad k-d-yefk lkuraj ad telḥuḍ à 200 à l'heure bac ad txedmeḍ l'accident, ad temmteḍ. Wagi d-snulfan akka nutni, nekkni ay atmaten, ur ɣ-yeɛni ara, ur ɣ-teɛni ara temsalt. Wagi ara k-iɛassen asmi ara temmteḍ, bac ad iruḥ ad k-yesserɣ, nekkni wagi ur nettekka ara deg-s. Nekkni nesɛa bab n tudert. Ṛebbi-nneɣ nekkni d win iḥemmlen tudert. Mačči d win iḥemmlen, ur ihedder ara aṭas ɣef lmut. Daɣen netta kra n win yettamnen s Ṛebbi-nni yelhan, Ṛebbi-nni aqbayli, yettɛici arma d 100 u wac. Ula d lehlak ur t-yettaṭṭaf ara, ur yettunegwasi ara, axaṭer iḥemmel ddunit. Ddunit d ṣṣeḥḥa. Quand tu aimes la vie, de toute façon, ma tḥemmleḍ ddunit, ad tiliḍ en bonne santé. Mais ma tettxemmimeḍ kan ɣef lmut, waqila, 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 wissen ahat azekka, waqila, waqila, aḥṣu-k-id, toujours, c'est comme ça. Ccɣel l'espoir. Qqaren-ak l'espoir fait vivre. Am win yessaramen, win yessaramen, ad tafeḍ toujours yettɛici. Win ay iɣelqen akk tiwwura ɣef yiman-is, 40 sna yemmut, 30 sna iruḥ deg-sent, parce que ur yesɛi ara le goût-nni à la vie, neɣ qerɛent s imeslayen-nni, Lqur'an Lkarim. Voilà, ma tebɣam ad t-id-nini. Xaẓret ay atmaten lǧennet. Lǧennet n warraw n Ɛisa, awal-nni awen-t-id yumayna. La les barreaux n wuzzal, tiwwura n ddjaj, daxel lexla. C'est un centre de vacances. Ulac, ata. Y a personne axi, ḥaca Ḥmed Aberkan. Ad twalim yeɛni, init-iyi-d, bab n tudert, ma d wagi, Iṛumyen-agi, le dieu des Français i yelhan, neɣ d ddiyun-nni n yinselmen i yelhan? Yeɛni, c'est une preuve à l'appui. Dagi ad tkecmeḍ ar l'église, ad tafeḍ iṣurdiyen akka tikwal i lqaɛa. Llan wid yettaǧǧan akka ṣṣerf exprès, yettaddam-itent win akkenni, lkardinal-nni, amek i s-qqaren. Ttɛeddayen akk, jamais ttucin. Ḥaca nekkini yiwwas. Ha, akka, d ineslem. Tu vois? Acu ara d-nini tura? Ma yehda-ken Rebbi, Rebbi aqbayli, ad ddut daxel ɣer ɣur-s. Awal nniɣ-awen-t-id nekkini. Laṣel-ik a bnadem, ma bɣa ad tqeɛdeḍ iman-ik. Laṣel-ik. Laṣel-ik, aẓar-ik, tes racines. Ça veut tout dire. Fiḥel ma xedmeɣ-ak-d aṭablu, fiḥel ma ddisiniɣ-d. Aẓar-ik a bnadem. Nekkni, atan la vie-nneɣ truḥ, tettwasacrifié, les condamnations, du n'importe quoi, bien sûr. Rnu-yas seg wasmi d-nekker, leɛmer nezha, leɛmer nefreḥ di tmurt-nneɣ, armi d asmi d-neffeɣ ar tmurt ikafriwen, i nečča talqimt lqut akken ilaq, ikkes fell-aneɣ leɛtab n tmurt, ikkes fell-aneɣ uẓɣal-nni umi ur nezmir ara, ikkes fell-aneɣ usemmiḍ-nni umi ur nezmir ara. Dagi xas yella usemmiḍ, xas yella yiṭij, nezmer-as s wacu? S tmusni ikafriwen-agi. Dinna, ulac akk d acu d-innulfan, ulac akk d acu sɛan. Ula d lǧameɛ-nsen, mačči les climatiseurs ikafriwen, neɣ les haut-parleurs ikafriwen, ulac d acu xeddmen. قال الله تعالى، قال الرسول، قال الله تعالى, alamma temmuteḍ, a kečč ad tettɛebbiḍ tačamart, taqendurt, ad terwuḍ ccer, ad s-teqqareḍ tini d ddunit. Mačči d ddunit tina a yemma. Ddunit c'est autre chose. Ddunit c'est ta liberté d'abord. C'est pas l'idéologie d ddunit. Tineslemt mačči d ddunit. Tineslemt mačči d ddunit. Tineslemt d leǧwab, lǧiban yexlan. Tineslemt d aportefeuille vide, ulac daxel. Tineslemt d lmux, tif-ik la courgette daxel, ulac, même lmux-ik yeḥbes. Awi-d ineslem ad as-nekkes lmux-is, ad t-naf W. Leɛmer yexdim. Par rapport au japonais, d'ailleurs, yiwet tikkelt ruḥen ad zzenzen akka lemxax. Lmux ujapuni yeswa 100 euros. Lmux n waɛrab ineslem iwweḍ waqila ar 100 000 euros. Pourquoi? Parce que ajapuni-nni, acinwa-nni, dayen yefcel uqerruy-is s usnulfu, yeɛteb, il est usé, aṭas i yelḥa. Mais winna nniḍen, ulac. قال الله تعالى، قال الرسول, efk-iyi-d Rebbi, efk-iyi-d Rebbi, efk-iyi-d Rebbi toute la journée. Lmux-is atan yeqqim akken, jamais yesnulfa-d, jamais yeɛteb. Et voilà. Tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqraḥant. De toute façon, tilelli ur tettɛeṭṭil ara. Nekkini cummeɣ-tt, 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 cummeɣ-tt tlelli-agi nneɣ nekkni s Leqbayel. Ẓriɣ belli ad yeḍru cṭaḥ ubaxix gar-aneɣ, mais ad nuɣal ad nemyeɛqal. Xaṭer, ma ad d-iniɣ tura tayaziḍt n Ḥmed Aberkan, tayaziḍt n wayeḍ, ma ad tt-id-nsemlil, tayaziḍt d tayaziḍt, ma ad ttnaɣent, ma ad uɣalent ad wulfent. Am aqjun tura, ad ṭṭfeḍ tura aqjun n Ḥmed Aberkan akked uqjun n lǧiran, hab, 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 ma ad ten-tessemlileḍ, yak d iqjan i sin. Ad nnaɣen akk ciṭuḥ irkelli, ad kmaṣen ad ttemyemcaḥen imir, ad uɣalen d imeddukal. Daɣen netta nekkni, je suis sûr et certain ce qui va se passer, parce que kul yiwen anda, anwa i t-yewwin, wa yewwi-t waɛrab, wa ixdem-as lavage cerveau ccix lǧameɛ, wa ixdem-as lavage cerveau wayeḍ, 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 Tebboune, wa ixdem-as lavage cerveau, xedmen-as lavage cerveau s iṣurdiyen, wayeḍ s le poste de travail, wayeḍ s useḍmaɛ, kul yiwen amek, mais yiwwas kan, ma ten-id-nessemlil akk ar yiwen umkan, ad nemyeɛqal akk d Iqbayliyen, ad nkemmel, ad tkemmlem, nekk axaṭer wissen ma yi-d-tafem. Acu mazal tura nekkini, aql-i mazal-iyi virage. Donc, bɣiɣ ad s-ḥeḍreɣ, meɛna ma tḥeḍrem-as kunwi, am akken ḥeḍreɣ-as nekkini. Vive la Kabylie libre et indépendante. Nekk ad d-iniɣ, wigi akk iheddren ɣef l'extradition-agi n Ferḥat neɣ Axel akk wigi, ur sen-smeḥsiset ara, d lxerṭi. Ur yettili la chantage, la Ɛmer Buzwar. Tout est fait, tout est calculé. C'est juste bac akken i fehmeɣ nekkini la politique n Fransa, ar zdat 30, ar deffir 40. C'est normal ad teqqimeḍ, ad testeɛfuḍ, ad twaliḍ amek i ilaq ad txedmeḍ. Mais je suis sûr et certain, Fransa ur tettuɣal ara ar deffir. Fransa tettkemmil toujours ar zdat deg wayen yelhan, deg wayen i texdem acḥal aya, ur tezmir ad tesseɣli. Vive la République française, je le dis, et vive les Français i ɣ-ijemɛen. Vive les Français i ɣ-isteɛmren, i ɣ-ineǧren iberdan di tmurt, i ɣ-ixedmen trisiti, i ɣ-isḥefḍen, i ɣ-islemden. Nwala ddunit. Ami d asmi d-ffɣen, muqlet amek i tella Alger la Blanche, asmi llan Iṛumyen, muqlet la Kabylie amek i tella s litra-ines, s la verdure-ines, s tzemrin-is, muqlet ass-agi amek i ttarran inselmen-agi tettabaɛem akka. Muqlet tilawin-nwen kan iḍelli, muqlet ass-agi. Muqel yemma-k-nni i k-id-yesɛan, asmi llan Iṛumyen ahat ur xdimen ara lbaṭel-agi i xedmen wigi. Wellah ma xedmen-t. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.